Purwakarta, di Jatiluhur, terus ke Cirata, mimpi wisata ke Sukabumi, Selangin Tanah, Pelabuhan Ratu. Tempat wisata di Tatar Sunda, Padangan Jogja, di mana-mana wisata alam indah kacida, wisata seni mantap narik hati. Klung-klung-klung wisata Kasaung Angklung, di ujung Berung, Silat Benjang Nanjung. Bang-bang-bang di Bandung ke kota Lembang, Kamari Bayang, Tangkuban Parahu. Wisata seni budaya, seni Cianjuran, Kamasuti Cianjur, seni Jaipongan, seni Sisingaan, Bang Tingtung Timbang di Karawang Subang. Tatata wisata ke Purwakarta, di Jatiluhur, terus ke Cirata, mimpi wisata ke Sukabumi, Selangin Tanah, Pelabuhan Ratu. Tempat wisata di Tatar Sunda, Padangan Jogja, di mana-mana wisata alam indah kacida, wisata seni mantap narik hati. Klung-klung-klung wisata Kasaung Angklung, di ujung Berung, Silat Benjang Nanjung. Bang-bang-bang di Bandung ke kota Lembang, Kamari Bayang, Tangkuban Parahu. Wisata seni budaya, seni Cianjuran, Kamasuti Cianjur, seni Jaipongan, seni Sisingaan, Bang Tingtung Timbang di Karawang Subang. Tatata wisata ke Purwakarta, di Jatiluhur, terus ke Cirata, mimpi wisata ke Sukabumi, Selangin Tanah, Pelabuhan Ratu. Tempat wisata di Tatar Sunda, Padangan Jogja, di mana-mana wisata alam indah kacida, wisata seni mantap narik hati.
Purwakarta, di Jatiluhur, terus ke Cirata. Mimpi wisata ke Sukabumi, Selabin Tanah, Pelabuhan Ratu. Tempat wisata di Tatar Sunda, pada Nganjuk-juk di mana-mana. Wisata alam indah kacida, wisata seni mantap narik hati. Klung-klung-klung wisata Kasaung Angklung, di ujung Berung Silah Genjang Nanjung. Bang di Bandung ke kota Lembang, Kamari Bayang, Tangkuban Parahu. Wisata seni budaya, seni Cianjuran, Kamas Murti Cianjur, seni Jaipongan, seni Sisingaan, Banting Tungting Bang di Karawang Subang. Wisata ke Purwakarta, di Jatiluhur, terus ke Cirata. Mimpi wisata ke Sukabumi, Selabin Tanah, Pelabuhan Ratu. Tempat wisata di Tatar Sunda, pada Nganjuk-juk di mana-mana. Wisata alam indah kacida, wisata seni mantap narik hati.
budaya